Европе цӀа баьнке болу нохчий хийла дуьйцуш хеза суна, Европе шаьш хӀума дӀакхоссале кетӀа охьайолу олуш. И Ӏадат чӀогӀа хазделла, со волчу цӀахь а кетӀа охьайиллина хьажийра со, кхузза наха хӀума дӀаяьхьира. ТӀаккха цхьамма единственное керта а веана хаьттира, ша дӀаяхьа мега аьлла. Хетта оьшуш дац, нагахь санна кетӀа охьайиллина, бесплатно тӀехь язйина, и хӀума дӀаяхьа мегаш ду. Нагахь санна и Ӏадат шуна дика хетахь, пайденна хетахь, хӀокху видеона аша репост йича а массара вай къоман юкъахь сиха даржар ду и. ТӀаккха хийла хьо свалке ваханчу хенахь цхьа адамо лелавар йолуш, адамо пайда бийр болуш хӀума хуьлу дӀакхоьссина. Ма хаза хӀума шу, ма цӀена хӀума шу олий хеташ хьо цецволуш. ТӀаккха свалкехь хийла дӀакхиссина кхалларш хуьлу, гамбургаш хуьлу, сушиш хуьлу, дукхаберш иза йохка-эцар лелош нах хир болуш бу уьш. Аша и мусорный свалки тӀе дӀа а ца кхуьйсуш, даьхни лелош нах лагӀа а лекхна, аша царна дӀаелча, дуккха а пайда хир яра и. ТӀаккха Дала вайна цхьа оьгӀазло йийр ю, аша яа-м дӀакхийсса. Вайша цхьа нахаца как раз уьш дезаш вара ша, кетӀа охьа ма диллина, ша дӀагӀур дара уьш аьлла. Ас сразу дӀакхоьссинехьара, мусорный свалки тӀе цо хьаоьцур дацара. Со Германехь Ӏачу хенахь ни разу немцоша и шайн чуьра хӀума дӀакхуьссуш ца гина суна. Цара кетӀа охьайиллира шена езачу дӀахьо. Делахь хаза бегӀа дика ери а, нийса ери а, и дӀакхуьссуш, охьаелча, шена езачу дӀахьо яра уьш. Ларъяйла хьо, везачу Далла, бусулба сан.